Oras madita salhuna hatani debata nagabi trupu jamita di mingguta sedarion natabuari ujung tahun parhuriaon hamwaka manginang. Jadi molo kalender ni huriata didokma mingguon songon ujung tahun parhuriaon. Hari Minggu tanggal 3 diguari may taw baru parhuriaw. Jadi molohita sa sitong na HKBP at kamanginang tanggal 3 manang mamukas yang apeni mahita martaw baru. Anggo tanggal 1 Januari sudedo merayahoni di Portibion nang silong nang Kristen nang Buddha. Jadi mulai Minggu kamanginang mulai kue muna bukan masonate. Sama malak kita. Mulai baju muna na baru teripakai mato. Anggota tanggal saya nak pola perlubei. Ai sudah nak puna saya tanggal 1 Januari. Tak pola Kristen. Alenggo kalender ni huriata hari Minggu ma tahun baru. Jadi terpakai na pare Kamis ma baju na baru hari Minggu. Unang be tanggal 1 Januari sudah nak perasai. Ate kamanginang dak alanai molo Cina kan arung tahun baru nak. Biasanya Cina khusus dona sida tahun baru Cina bulan 2 bulan salat ini. Orang Islam juga ada tahun baru mereka. Jadi kita ale sifat ada tengok tate. Jadi kamu manduk ke bang lain hari Sabtu tengok kamu mau disokot. Syarat mahal hak kita. Lumobi sambil acara perpisahan ninang diakonesta tu hari Minggu. Mulai temak kamanginang hanya sekedar mengingatkan asadong do tahap-tahap ni kalender igari jatay. Noaing tabigi mahatani debata di ujung tahun parhuriaon na pinadomu muse tu perningotan namoding. Ima sian pangukapon 20 sada ayat sada sahatu ayat 4. Sonom mahatan itu hatta tapi utiukma di bagasan rohata. Dungi huidama banua gijang ne baru. Dohotano ne baru. Ainunga salpu banua gijang na perjolo. Dohotano na perjoloi. Lautipe dangadombe. Jala huidama hutana badia tuat siap banua gijang. Siap debata ima Jerusalem ne baru na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaan na. Jadi hubegema suara na gugos yang habang say madok odo joro ni debata di tonga-tonga ni akacolma na maringanan maibana di tonga-tonga na sida. Jala nasidama bangsona jala di batasan diri saur tu nasida. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu sian mata nasida dan adombe hamatean nang arsak ni roha nang angguk-angguk nang nahacit dang disibe ainunga salpu na parjuloi ima saha nihatani tuhata di hamuna aka damang do dainang donga saporsiaon somaldo molo di minggu na songonon selalu adong padohan madok mementomori ninna lapatanna ingot ari hamamateng alanido at sudaria kamanginang sekilas tabereng majo tangat tai hirana huru endo di garis sonate molo tapamanat jadi hira huru endo imana garis-garisi jadi mangnuto nakapad debisu sengaja do debata manggoreton di tangat tai songon bentuk huruf M lapatanna mementomori ala tangga todo najujut tapake beraktivitas mau masak mau kerja semua kebanyakan tangan kita ini
sering kita pakai beraktivitas setiap hari. Jelapatanna setiap kita beraktivitas, ingot amang inang, memon tomori, ingot amang, memon tomori. Kamu harus meninggalkan Portibion, ikomate doho. Alani bicang mangulu ho pature parsaorammu do dongammu, pature parsaorammu do debatang. Seperti itu mau diingatkan tuhita. Alanido akamanginang di kalender ni huriata HKDP adong masa detik momen na diguari parningotan nyaka namoding asa merhite momen manang partikian saunari laho paingotok kita suatu saat kita ikut digorahong magwarta di sadatiki. Misalnya pasti do sadatiki guar-guar ni namodik Pandita Idris Manukali tutu umur 90 tahun. Moding tanggal 7 tahun 2050 indah misalnya kan. Pasti doi dan boy pungkirat tanoni ikut dicahahus sugut goartai. Jadi mau dicahahon nak kaning amanginang goar-goar ni dongata takas do ratatan dan nasida takas do mukite tanggata nasida paingotok kita may songonom mafabe gorahonon nama goar sugut di tonga-tonga ni guriay alanido gabi sada momento parningotan namo dingon lahok pasadar hok kita iko salbu do ngoruta iko borhak do hita maninggalhon Portibion songo nedok niedei tudos do songo bunga ninna marbunga maibana di manugut naing dungi marurus manang malus maibana di botarina betak do akan menginang karena kesibukan kita alanyaka ulaota gabi sipata gabi dak tayo be mementomori gabi so tayo be de kokor hatita lalap pita binan di Portibion. Lalu pada hari ini minggu sedarion amanginang ingat kamu juga harus berangkat. Amanginang ingat itu nama-nama kawanmu itu dulu masih sama kamu duduk di gereja ini. Dulu kamu masih bercekrama, masih sama-sama ke pesta. Tapi dia sekarang sudah berangkat. Ingat kamu juga ikos somoni. Alanima akamanginang asadong dihita hobas. Asadong dihita pangradion sambil hita mangalului narikok di Portibion. Saya tapagonggok pon ngolutai tudai bata. Hamot kadongan laos ima napinaturang ni jamitaon. Ima taringot tu pangukapon diukap. Molo istilah ni halak batak juk-juk do tabigi tedek songo idah di balangan inna. Jadi patar dangadong benar rahasia. Dulunya ada rahasia surga itu bagaimana? Kehidupan di surga itu songo dia. Lalu firman Tuhan harta ni debata patorakot dengan pasti. Songonomma gobaran, songonomma keadaan sugut di surgoi. Di pasahat debata di pasahat Yesus Kristus najolo tu Rasul Yohanes, Apostel Yohanes na sedang mengalami berbagai penderitaan ala niha Kristenon pada zamannya kamanginang di zamannya Kaisar Romawi luar biasa do penderitaan ni halak Kristen dan boy na sida bebas beribadah dan boy na sida bebas martangiang dan boy bebas na sida marpungu torok dos yang na sida kehilangan pekerjaan kehilangan jabu kehilangan keluarga alan yaka sadis ni pamareta Rom pada zaman ini adong naikon mati dibakar hidup-hidup adong naikon dipamasuk ibana maulo soolo menyangkal Yesus
pamasuk tu inganan niya ka binatang-binatang buas, gabi si panganon ni singa, harimau, dotak kalang naasing. Bayangkan amang inang, ketika misalnya anak kita, istri kita, suami kita ditangkap, lalu dibakar hidup-hidup di matata, so dia mah perasata mamerengi. Somoni mana ni alaman ni ala Kristen di zaman di Turpukon, hidup di dalam penderitaan yang luar biasa. Termasuk Yohanes amanginang, ya di bana di gongseng son namang gongseng kacak siubuki, di bayan matungku na balga, jala di bayan maperapian nama semohok di pamasuk may bana tusi. Tapi mungkin Tuhan berkehendak lain. Hiranarong dohosa ni si Yohanes on tulu manang sapi 10. Nampe malala pamatang naon alani gongseng na mohobi dan mati ibana. Alani dibuang may ibana tu sa pulau Patmos, ima negara Turki, sinuain di sima Patmosi. Alaya kemanginan laos di situasi penderitaan, di situasi penindasan nama Said Borati, di sima diungkap mo debata rahasiana, di patuduh debata, songo dia do sogot masa depannya kena porsiain, songo dia do sogot namanahan sa rodi ujungna, di patubegehon, diperlihatkan, ibarat songo sebuah video di paberekot tu si Yohanes, Oma Yohanes asa marite ho Yohanes pabotohonommu Tuhan Kristen na sedang menderita, sotung ala ni penderitani gabi ditinggalhon Kristus, sotung ala ni penderitani gabi murtad siang Tuhani pabotohon ma Tuhan Kristen na menderitai. Tuhan pabotonok kunin na si Yohanes dungi di dokma di bagasat Turpuko dungi huidama banua gincang naibar doho langit doho tano naibar. Jadi berarti akan menginang mololau kita tu kitab Sada Musa, di Sada Musa ini dok dimulani mulana di toppa de batama langit do tanon. Alai di kitab pamukapot di dok dungi di toppa de batama langit naik baru, hutan naik baru. Berarti ada 2 kali Tuhan menciptakan Portimion. Buasa 2 hari. Taidama akka manginang di Sada Musai. Ditikki di toppa de bata langit do tanon. Jala di tempat ton si Adam di Taman Eden, adong do di si suasana damai na luar biasa, adong do di si suasana keakraban na luar biasa. Air menggagak do singa do biru-biru, rapsa sapuruma do singa do tabing, tidak ada yang saling memakan, guk hadameo. Alai ala di dosain. Dosa itu merusak hubungan di jolma tu jolma, hubungan di jolma tu alam, hancur mat. Yang dulunya menghutuk kitab Kejadian ini, dan ada kehurangan siadam. Tak boleh ikon hir hudupna mengaluri si panganonna, ai si kop di parade debata di Taman Eden ini. Alaidung ala di dosai akan menginang Roma debata mandok. Dungi di patubuhon tanoima akka duri-duri nama suga-suga nina. Gabilu jamahita madiori si panganotta. Hirma hodokta ikon lu jahita manarihon narikot dihita alani dosai. Dunia hancur. Lalu sekarang amanginang karena dunia yang lama itu sudah rusak karena dosa. Dungi Roma muse Kristus di dogma tu si Yohanes topaon nama langit naik baru doho banua gicang naik baru jalan hidup lautipe dan adong bet nina
wasa pola di pabotohot tu si Yohanes di dunia yang baru itu manang banua giceng nai baru na tinoppan di debata dan adong belau. Mari kita lihat amanginan itikki di toppa debata portibio di toppa madarat di toppa malau lapatanna adong dodisi pemisahan antara laut dan darat. Nah, lalu di dunia yang baru di Banua Giceng na baru di dong tangadong belaut naneng dohonon na disiak kamanginang di portibi nai baru manang Banua Giceng nai baru na tinoppan di debata dangadong bedisi gep pemisa dangadong bedisi parholak-kolangan dangadong bedisi kelompok ibarat semulau do darat adok pemisahan. Jadi di Banua Giceng nai barui di bagasan hadameon, di bagasan hasadaon, di bagasan holong niroha. Aidang adong bedisi perbedaan miskin dan kaya, perbedaan orang pintar dan orang bodoh, perbedaan pejabat dengan rakyat, tapi sama-sama duduk bersama. Di paulak mamuse amanginang songon nama sana perjulo di Taman Edeni boy rapsa hudulan akan marhamarangi boy rapsa pudoman singa doh biru-biru boy rapsa pudoman harimau doh habding lapatanna penuh dengan keakraban penuh dengan kedamaian dak songon di jamat tasonari anggo di portibi na tainganyon saya dong dope gepe bisa bahkan akan amar dongat tubuh pe boy do gabe dak sahorong au hiado sawingot akamanginang tau siap usaha ada mau saat pakai baru penempataku idul dope pajupang madongat tubuhku margaho pang ina mamang ngemetua alai biaring iba poso margaho pang ina tasongon hido marga semedukai bas medukai do itu dusit be hido mamang awe marga semedukai do iba norpi gaho morong opuria opon tema berarti sau puru hita sada mahita maralon opung dibayar natoka ngana samarga kan boy dorong paraluan samarga alai sada mahita maralon opung dibayar ina lapatanlah imam portibi tahun sekalipun satu marga masih ada gap sekalipun satu marga masih ada jurang nabui membahen perbedaan nabui dan masih tusan alai Roma debata di bagasa turpuk tau di dogma dan adong bedisi lautinina gabiha ubg saya diilustrasi sono nak kamanginang. Jadi di Banua Giceng ina mau lau mangan 3 meter gejengi sendok. Iko sendok si 3 meter do lau mangan dang boy. Jadi mulai kamanginang belajar makai sendok lah. Jadi gejengi sendok ini na 3 meter. Jala dang boy. Pakai tangan mangan. Iko pakai sendok si 3 meter do. Pakeon lau mangan. Buhama carana. Bawa carana untuk kamu kamanginang. Asa boy mangan. Masih ido dungi sendok ma tu amak koramo namak sudah galungon dungi romo si amak sudah galung di sendok ma tu au buse si panganoni lapatan na adong bisi kerjasama yang baik dan adong na saling memikirkan dirinya tapi supaya mereka hidup bersama-sama mereka kerjasama ido banedo nakani ngamanginang dan adong bedisi laut lapatan dadang adong bedisi gep pemisa dan adong bedisi jurang miskin kaya tapi kita semua sangat berharga di mata Tuhan dus dia dopan ni debata laos alanima akan menginang di tonga-tongan ya kepergumulatan soon namasa di halak Kristen na perjulit na bergumul na marsitaonon gak bisa ada apul-apul mau dihita gak bisa dalas ni roha mau ibarat nak kamanginang ibarat so kamu namar kelapa sawit misalnya
Saya yakin 3 tahun atau 4 tahun lu jaduhamu dan dingot tamu ari-ari sipata lu guniari nama semohon udah ditau kamu asabui berhasil sawit nasi munai. Tapi amanginang ketika kita sudah menikmati hasilnya molonung ngamar parbue sawit munai misalnya ditapu hamuma, saya yakin halu jauh li pegabe gabe mago dan dingot tamu be matanya ari nama hopi dan dingot tamu be udani ketika kalian sudah mendapat hasil lama tabunai gabe mago halu jauh ni manang ibarat semua kita natoras napasikolahon ya nakon lu jado kita marukil do kita terbeban do satokin uang on satokin uangan ma ini uang ini bak uang ini uang itu dan lain sebagainya pasti si patah dang diboto ya anak konten tapi jami misalnya hepengong demi anak alai kuasa Allah kita berjuang karena ketika dia sukses ketika dia berhasil misalnya wisuda mendapat pekerjaan saya yakin gabe mago ma halo jautai dak tai ngobe na minjami dak tai ngobe songo dia pergumulata lahu pamurhaton ya anak kote sekolah akamanginang seperti itulah yang mau diperlihatkan di Turpukon lu jado hita ala Kristen boy do ala ni cap Kristen tai di paroa-roa portibion boy do ala ni Kristen tai kehilangan kita pekerjaan boy do ala ni Kristen tai kehilangan kesempatan do takalan asing do pe tapi ingat di balik ni penderitaan mi, di balik ni halo jauh mi, di barade di mata sada ikanan, sada lokasi na luar biasa indahnya, na luar biasa sunangna. Asa mulo satu si sogot mangaguma halo jauh mi. Alania kamanginang mulodok pe pergumulanmu, mulodok pe sahin na solokas siapa matangmu na soboy malum. Muladok penderitaan walani dari tanom ingat anong doha sonangan di paradi di bata ini bukan dongeng ini bukan cerita hayalan tapi sebuah kepastian ala dipaberekon dipabotohon tu si Yohanes sebagai saksi hidup adong do Jerusalem nek barui napaguahon digoparhon dolas ni roha manang surgo hasonangani didon nakaning di bagasa Turpukon ayat 2 songon nasinang gulang maradopon harajanna mau di bahasa Indonesia seperti seorang perempuan yang sedang didandan menantikan suaminya sudido rahita ate kaina kamang. Mari dulu kita mengingat sejenak ketika kita menikah. Tentu begitu luar biasa suasana di masa-masa pernikahan ini. Molo sohiapi amatei inatei mekel alengo molo menikah ya nakon na manang buruna pasti lebih ramah. Molo sohiapi mana rupani tu salon ale ketika dia menikahkan anak pasti pergi ke salon. Molokian keriput-keriput di wajahnya gabi cantik, gabi hirna marumur 10 tahun ke atas. Daktari gabe hatuau ni. Semuanya dimodifikasi dengan keindahan, kecantikan, bunga-bunga dan musik dan lain sebagainya. Lapatan aduk suasana kebahagiaan yang luar biasa di sahalak pengantin. Lalu sekarang amanginang gobaran tudusan ni pengantin ini dipakai Yesus mai gak bisa ada gobaran manggobarhon sugut las ni rohan ya kana porsea las ni rohan ya kana monang dupa jupang doto hatai molo pengantin misalnya boy dolas ni rohani hola sesaat ay hola sebulan molo sokarejo matai maksa gue mana musite alai gobaran na pinatupa ni Yesus di Turpukon ina masada gobaran na patuduhon las ni roha ima patuduhon sada gobaran
kesenangan, kebahagiaan yang luar biasa. Sasitong na lubi sianido pe las nirohan yak kanamonang di bagasan Kristusi. Asa molo digomparhon sama pengantin amanginang na batuduhon doi las niroha naso tarhatahon lehonon ni debata tuhita akan naprosea di ibadah. Jalan apa tuluhon amanginang digomparhon na kanijaya topati. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu siang mata nasida. Dangadong bedisi hamatean, dangadong bedisi arsak ni roha, dangadong bedisi angguk-angguk nang nahacit. Ainung ngasalpu na parjuli. Kebalikan ni namasa di Portibio. Saliling di Portibio kita saya dapat tadope partangisan. Saliling di Portibio kita adopat tadope angguk-angguk, adopat tadope nahacit. Manang buha aka manginang tangyakta anggo hita na mangulon pastido lam kropos do pamataktay lam homurdo si malolokta lam mahiu do si majojakta mardalan lam subui do hita marbinegi taktorumur tidak bisa dipungkiri molo pebui noeng aka ahli kesehatan mabain sada hita asa songon nalaposo terus itu hanya sesat, hanya memperlambat. Pada akhirnya ikut narupat tadopena hajit angguk-angguk di tonga-tonga di Portibion. Mahua ho opung ni Joshua ni ngom, ay madaman asa murat tunga tibuk nang boy yang berdalan. Ya teh hajit na ite ni ngom. Mahua ho opung ni Joshua, ay madas aso boy biang mamereng. Ngah homurbe si malolok. Faktor umur. Mahua ho ina, ay madaman. Nah tersulat di mas nangi dunia na tersulat di HP los punggol mapaton ay ngatropos tidak bisa pasti dukonurupat tanah hajit ikut tangis alai Roma di bata di bagasa Kristus pabuahon alai yang go diinganan ne baru danganong bedisi ilu-ilu Roma di bata mengapusi ilu-ilukta Roma di bata mengapuli hita ibarat songon danak ya do hita danak kate mulu merbedai misalnya dongan tangis mahita bulak mana toras tasian ladang manak sian pesta manak sian onak wasa tangis soamang itulah begini sambil tangis dungi Roma na toras tay dibuat memadar nai diam lamangnya ya diapus ma ilut tay tahu sa kau nangis nanti hari Sabtu sama diutang nami tarutuk kubawa pun kau kita rutuk minum sendol kita mangnya saya mau sama mau ini kan dihapus gami sonang rohai kan nah tapi ngahaci tiba itu budongan alam dia cina rutuk itu budong gami saya tangis iba tapi ketika mama kita datang dibuat mama darnai dihapusi mailut teh sabar mamang saya mau dah non nanti umuru kita noni hari Sabtu buat kuda turunan dah saya minum sendol itu baru bulu itu ama teh abang teh kan bayangkan songonima digombar ho Yesus ditupukon hidup nak kaning jadi apusan di debatama ilu-ilu sian mata nasida dangadong be nahacit dangadong be namarsak dangadong be namarsitauno engasal tubi akamanginang molo songoni di baboto debata tu hita ima lasmi roka di hita ima mangalir di hita pakirimon do gogo ma molo tumpe HP hutaun na hacit di Portibion molo tumpe hutaun na pe aka penderitaan alani sahid alani faktor umur molo tumpe lam umur si malolokon molo tumpe maor si majojakok bulak kahon alani umurin alelas maruhaku molo pajupang au sugut duoto aki abusan na may luku jadang ayok kube na hachiton dang ayok kube nadang ulo ya dorok seren yo tua kasi upangido na namang hatot mau mati unak po taon na hachiton na argar beho di paparami ni umatok ka ato ba ko biyang mati unak po taon na hachiton na kan may makachik do na marsahit tapi ingat amang ina di balik ni na hachiti Roma Yesus mandok di boto de batado partangis ommi di boto di batado sahimi, di boto di batado pergumulan mi, di boto di
mi, tapi ingat, Roma ibana menghapus ilu-ilum, Roma ibana laho manopot kita, salpuhonon nama akka arsaki, salpuhonon nama si taononi, dungi jupang ma lastiro. Alani gabi boy may dehonot takamanginang suguti, marulupolot todiki ay nang bitubus Kristusi. Marhite parningotan na motingon paingotok kita. Adong do ulup-ulup, adong do lasmiroha. Dia kanamona atong asadohot kita tusi. Idok pangkapod 2 ay 10 say juma ho rasi rasa mate dungilonok kumatuho tupal ang kedua. Alania kamanginang da ido bandai dok audo bonana audo ujung na Yesus lapatan na sorak kita di Kristus mate pehitai ko di Kristus ate molonung nga dimulai hamuin ang para Kamis so tung mudur ate alani sesuatu hal ay uber serong-arong muna mudur alani ada yang mudur para Kamis dang manahan ay biasa doi masih senggolan ate unang mudur alani hata-hata soalnya kakurama da unang mudur alani hata-hata teh nata besi pata 10 naro tulwal maju terus ini unang mudur molo mudur non pas di hata kagome rokris majeputo tu dia makwate makanya setia sampai akhir teh ketika kita mulai dari Kristus mati pun di Kristus ngahiara upa gua manginasa ilustrasi ya do di surat di Manuel ni Huriata di masanya purus lagi hemsihan jadi adong madi balige mati marlanggar sada ama jadi kina marlanggaro namaon biasa may romaka ama sini opung ay so diru na mation ay tusuru godon manak topi naroko ay mati marlanggar di dalami jadi mati mana jiwa tu tusuru godonin na jadi mahusaga jang may purusta almarhum gihem sihana akhirnya itu imana mas ngono iran aroma to di maleon alus je songono dia mangin na ala lau opui ay di sidu hutana tong di bayi kan donga tubuna lai mana tikitu si mamere je rome mana mando di bere ngamang gonoeng hau narumunan bahu bere ngopung inna ima jadi molo hau narumunan molo ditabanoni tu dia mana nan lebih kuat condong tu si be marupak asing mau nang ditarik secara alami asing mah mulai tarik kan nah paksa namai lapatan na molo condok tukana dui bana molo itabe mana pasti do tukana noni marupak molo condok tu kiri dui bana molo ditabe noni pasti do tu kiri marupak je maksud na pusong dia ba maksud tu songon manang sengod dia pi parmate ni jolma manang mate di tabrak mobil manang mate alani madawu di pesawat manang di laut manang na dibunuh anak molo ditikki ngoluna condong tu Kristus do ibana maka dia juga akan mati di dalam Kristus alai molo condong tu simbolis do ibana mate di mana moding di bagasan simbolis kan jadi ya do manginang di Pakabaru anong amadak dang ramate dang mate ngasay ku mahusana rohal bato ay itu tapujo sing jauhin na kan habi Roma alena wah murade sama ate alelikon baru murah jangan siapa mu keluarga nunga ilo siapa mu siap na ibu tamu nak kamanginan torlai mana tukuri turi mana kartu tori holan di patu di mana kartu tu namar sai itu kudu lo matai pas dua nak las ima paramitok mak lapatan na molo condong tu simbolis pasti mati kan kepada simbolis molo condong kita tutup hatai song kawi marupa do itu kanan marupa do itu kiri molo manang songo dia pe parmateta manginak sogot molo nunga condong kita selalu kepada Kristus mate manang mangolu pehita kita pasti akan berada di dalam Kristus dia meluan saling lenggai mas sete pak ma ilustrasi namin andi pustete alani do kahobbar mangulung saya condok ko tu Kristus dak tamoto sedang kita berkendaraan dak kita na salah nasing ko
nasalah ditabrak kita, boydo mati kita. Alani saya pas condong, saya pahobar-hobar ngulum amanginang tu Kristus itu. Asa molo mati mana sungod dipe para mati tersebut, gawe condong tu Kristus kita. Asa molo nunga condong kepada Kristus kita. Dohok mahita sugut mengalami dunia yang baruan. Dohok mahita menikmati lasni roha nabi naradi ni Tuhan tahun. Alania kamanginang bica dileon de mata dikitu kita. Taparadi mah rohata. Nah pasti Tuhan sudah menyediakan sukacita bagimu, sukacita bagi kita. Lu bisian namasa di Portibion. Dangadong bedisi namarsak, dangadong bedisi nahacit, dangadong bedisi si taono, dangadong behamatian. Tapi kehidupan yang kekal. Alani moro disukuk ko saunari edetai tu dia ho dung mati ho, tu dia ho dung mati ho. Amalus semua manginang ikon alusat do tu surgo basa tu surgo ay nunga utiok Kristus di bagasan ngoluk. Alani tiok matotong Kristus si mana sungod dia pe kondisi ni ngoluk, mana adong di sinapait adong di sinatonggi, tetaplah berpegang kepada Kristus. Asa dohot kita menikmati lasni roha na pinaradi ni Tuhata di hari suguti. Amin.